Nyob zoo ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab tau rov qab los mus ntsib sawv daws dua ib zaug ntxiv, yuav rov qab los mus tham dab neeg rau peb sawv daws tau mloog tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa. Nyob li zaj dab neeg uas kuv yuav muab coj los mus tham rau peb mloog nyob rau hnub no lossis yog hmo no nws muaj lub npe hais tias Ywj poj niam no na ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa. Mas nws kuj yog ib zaj dab neeg qub qub ntuj thaum ub tej niam tej txiv yeej tau tham tham rau peb sawv daws tau mloog los lawm ntau txheej ntau tiam ntau niaj ntau xyoo. Tib yam nkaus li cov yav tas los kuv yeej tau muab tham tham rau peb sawv daws tau mloog los lawm. Ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus, yog nej leej twg los mus soj mloog kuv cov dab neeg, feem ntau ntau yog kuv yuav muab cov dab neeg qub qub ntuj thaum ub tej niam tej txiv tej pog tej yawg muab tham tham rau peb sawv daws tau mloog los mus ntau ntau txheej ntau tiam ntau niaj ntau xyoo los lawm xwb. Yog li yog leej twg ho nyiam mloog cov dab neeg qub qub no los thov nej ho soj qab mloog kuv tshooj dab neeg lossis yog tshooj YouTube no. Kuv yuav nrhiav tib co dab neeg qub yog cov ntau coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog ua si, tsim txoj kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog xwb na ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa. Tiam sis tej zaum kuv muab tham los muaj qee zaj los yog qee qhov kuv ho yuav tham tsis txhij tsis txhua li nej paub thiab nej tau tham tau hnov dhau los lawm. Qhov no yuav thov zam txim ntau tag nrho ntawm nej ib tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus na. Mas zaj no nws hais li no, thaum ub muaj ib kwv tij tseem yau yau tas siab nrho, niam thiab txiv tau ploj tau tuag mus lawm tag nrho ob leeg, muab ib kwv tij ntsuag los yog ob kwv tij ntsuag no tso ua ntsoj ua ntsuag thaum tseem me me. Muaj hnub nyoog thaj tsam li tsib rau lub xyoo xwb. Tus tij laug thiab tus kwv los yog ib kwv tij no, nws tau los mus ua nkawd lub neej nyob, tsuas yog tias los mus thov noj thov haus los yog lub zej lub zog lub teb lub chaw tsuas yog pab yug nkawd lub neej txoj sia los mus ua ntu zus. Los mus tau ntev niaj ntau xyoo tom qab tuaj kuj ua rau nkawd loj hlob me ntsis. Tus tij laug thiaj li tau los mus coj tus kwv thiab los mus hais tus kwv hais tias, me kwv, wb niam thiab txiv twb tuag tag, tsam no tshuav wb xwb, wb yuav tau sib sib hlub, tiam sis wb yuav tau nquag nquag thiab wb yuav tau mus nrhiav noj nrhiav haus, mus xyaum ua noj ua haus thiab nawb me kwv. Ces tus tij laug txawm muab tus kwv coj mus nrhiav noj nrhiav haus, mus khawb qos mus yos luag tias kaus hmab kaus ntoo coj los hau noj. Tau tsis ntev zoj xwb ob kwv tij no txawm yog ob tug neeg nquag nquag luag hais tias txawj mus ua liaj ua teb, txawj mus nrhiav noj nrhiav haus. Thaum no nkawd kuj mus ua tau teb mov noj coj los yug nkawd lub neej txoj sia. Tus tij laug kuj hais rau tus kwv hais tias, ub, me kwv lauj, wb lub neej no, qhov wb mus ua tau mov noj, qhov uas wb mus ua tau mov noj es coj tau mov los yug wb lub neej txoj sia, muab xam kiag lawm tias yog ib txoj kev zoo tshaj plaws na me kwv. Qhov no yog ib txoj hau kev uas yuav yug tau wb kom wb loj hlob mus tiav hlaub tiav ces. Thaum ntawd ib kwv tij no txawm los mus pib nkawd txoj kev khwv noj khwv haus los mus ua liaj ua teb. Ua los mus tau ntev niaj ntau xyoo, ua rau tus tij laug nws kuj loj hlob tuaj mus tiav nraug los yog loj hlob tuaj mus tiav hlaub tiav ces. Yeej vim yog nkawd nquag nquag ua liaj ua teb tau mov noj yug nkawd lub neej txoj sia, thiab ua hauj lwm yeej tsis paub nkees tsis paub xaus. Yog li thaum no tus tij laug nws loj hlob tuaj mus tiav nraug tiav hlaub tiav ces nws yeej tsis nco qab ras hais tias xyov nws loj thaum twg los lawm, nws yeej tsis nco qab txog hais tias ua cas tib pliag xwb nws txawm sis ho tiav nraug los yog tiav hlaub tiav ces lawm. Thaum nws hlob tiav laub tiav ces tej neeg nruab zej nruab zog kuj pom tau hais tias, Ub, tus txiv nraug ntsuag no yog tib tug neeg loj loj muaj muaj nqaij tes taw pham nphoob loj siab ntshua, zoo nraug ntxiag hais lus nrov nkha thiab. Dhau li ntawd lawm nws ho yog ib tug neeg nquag nquag muaj muaj zog ua hauj lwm mas ua qhov twg mas yeej tsis nco qab nkees. Nws tias kwv dej txiav taws, txiav ntoo, kwv cav taws tej mas yeej muaj zog kwv tej niag ya coj los tso pov nrov poog ntawm tej. Cia li ua rau tej neeg nruab zej nruab zog, tej muaj tej ntxhais zoo nkauj tsim txiaj, lawv txawm xav xav tau txawm ntshaw ntshaw tus txiv nraug ntsuag no los ua vauv lauj. Tsam no tus txiv nraug ntsuag no los nws kuj loj hlob tuaj mus tiav hlob tiav ces nws lub siab los kuj xav kom muaj poj muaj sev los yog xav kom nrog luag tej muaj cuab muaj yig muaj txig muaj nkawm thiab. Thaum no nws txawm pib mus tham hluas nkauj, txawm mus tham hluas nkauj ces ub, tham tham txawm muaj ib yim neeg nyob hauv zos yog ib yim neeg luag tias muaj txiag nplua nuj, muaj koob muaj npe los yog muaj suab npe. Muaj ib tug ntxhais zoo zoo nkauj loj siab ntshua, lawv txawm nyiam nyiam txiv nraug ntsuag ces txiv nraug ntsuag mus tham lawv txawm tso lawv tus ntxhais no los yuav txiv nraug ntsuag. Thaum los yuav kiag txiv nraug ntsuag ces lawv los mus ua neej, txhais tau tias txiv nraug ntsuag lawv yim neej tsam no lawv muaj peb leeg, xws li nws thiab nws tus poj niam thiab tshuav tus kwv yau. Lawv kuj sib sib hlub los mus sib pab ua noj ua haus. Tshwj xeeb tshaj plaws tus kwv yau ntawd yog ib tug nquag nquag tas zog thiab nquag nquag nrhiav noj nrhiav haus, xws li nquag nquag mus cuab yej cuab ntxiab, mus tua nas tua noog, yawm ntse ntau qav ib puas yam tsav, yuav nrhiav li cas tau noj ces nws yeej mus tag nrho, yeej tsis xaiv hauj lwm ib yam li ntag na. Thaum nws mus ntaus tau qav, daus tau ntses, cuab tau nas tau noog los txog ntua, nws muab cev kiag rau nws tus niam tij, nws hais niam tij hais tias, Niam tij, muab rau koj, koj ua peb noj, hais li ntawd. Ces ua li ntawd los ntev niaj ntau xyoo, tus niam tij thiab tij laug nkawd kuj los sib yuav ua txij ua nkawm, nkawd kuj yug muaj tub muaj ki los mus ob peb leeg tub ob peb leeg ki coob coob. Tiam sis yeej yog muaj tus kwv ntawd ua tus mus nrhiav noj nrhiav haus, mus tua nas tua noog, cuab yej cuab ntxiab, tau nas tau noog mus tua tsiaj nruab nrag, mus cuab ntses cuab qav ntaus qav tej los ces los yug tij laug thiab niam tij nkawd tej me tub me nyuam kuj tau nqaij noj ua ntu zus los mus, lawv tsis coos tsis nqhis, tsis tshaib tsis nqhis. Tom qab tuaj tus kwv nws kuj ho loj hlob tuaj mus tiav hlob tiav ces tuaj mus tiav nraug, nws lub siab kuj ho ntshaw poj niam, nws thiaj los tau taij niam tij thiab tij laug hais tias nws lub siab ntshaw txij ntshaw nkawm lawm, nws xav yuav txij yuav nkawm thiab los yog xav yuav poj niam thiab. Tij laug thiab niam tij kuj hais tias yuav los tau kawg, kav tsij mus tham hluas nkauj, yuav tau los los sawv daws los mus nyob ua ke. Thaum ntawd tus kwv no txawm mus tham kiag tau hluas nkauj, txawm mus yuav kiag tau poj niam los nrog lawv nyob ua ke ua ib cuab ib yig. Txij thaum kiag tus kwv mus yuav kiag poj niam los lawm, nws mus cuab tau nas tau noog, mus cuab tau tsiaj nruab nrag, daus tau ntses ntaus tau qav los txog, nws txawm tsis muab cev rau nws tus niam tij los. Txhua txhua zaus nws los txog nws txawm muab cev rau nws tus poj niam, txawm cev kiag tias, Koj muab ua peb noj. Ces tej thaum tus poj niam kuj yog tias tau tsawg kuj muab ua rau sawv daws noj tag nrho. Tau ntau nws kuj ho muab khaws tseg. Thaum twg tsis muaj zaub noj nws kuj muab coj los ua rau sawv daws noj dua tag nrho xwb. Tiam sis thaum nws tsis tau yuav nws tus poj niam los nws muab tej nas tej noog uas nws cuab tau los ntawd los tua tau los ntawd muab rau nws tus niam tij mas nws tus niam tij kuj muab khaws tseg, muab qee qhov kuj khaws tseg rau tej tub los yog tej me nyuam. Ces tom qab no thaum nws coj los txog nws muab rau nws tus poj niam lawm xwb ces Thaum lawv muab noj ib pluag tag nrho ces tseem tshuav niam tij tej me nyuam los yog tij laug thiab niam tij nkawd cov me nyuam ces muaj cov yau yau ces txawm tshaib plab lauj. Thaum tshaib plab los mus ces txawm xawb tsis tau noj, yeej vim yog tias lawv coob leej lawm ces ua tau ib pluag ces noj tag nrho ces thaum cov me nyuam tshaib plab tuaj ces ho nrhiav tsis tau rau noj thiab. Ua rau tej me tub me nyuam ntawd luag tias nrhiav nqaij tsis txaus noj ces thaum los mus noj nqaij noj mov ces ub sib txeeb nqaij noj lauj. Sib txeeb nqaij noj quaj ntsuag qees ces ub tsam no zoo li no ces tus niam tij no txawm pheej tsis tshua txaus siab rau tus kwv thiab tus niam ntxawm nkawd. Ces tus niam tij no txawm tab los mus cem tus tij laug lauj, tab niaj hnub ua hnub ua hmo cem tij laug tias, Ub, cas kuv yuav rhuav nej cov niag kwv tij no luaj lauj. Kuv rhuav koj tus kwv lawm, hais kom nkawd tawm tsev na, nyob ua ke no nyuaj dhau. Nrhiav tau ib pluag noj los noj sib ntaus quaj ntsuag qees xwb, nyuaj dhau lawm. Koj hais kom nkawd tawm tsev na, tawm tsev peb nyob thiaj tau zoo nyob tau zoo noj. Sawv daws nyob ua ke no mas noj los tsis tau zoo noj, ua tsis tau zoo ua li lauj. Hais li ntawd ntag lauj tsam no. Ces ob tij laug kuj tsis quav ntsej thiab. Tij laug kuj xav hais tias niag poj niam ntau ntau ncauj ces kav liam. Tij laug tsis quav ntsej ces ub tsam no tus tij laug tus poj niam los yog tus niam tij no ces niaj hnub cem tij laug li ntawd lauj. Hais tas li tas li tab cem tus kwv rau tij laug mas hais tas li tsuas hais tias hais kom koj tus kwv nkawd kav tsij tawm tsev mus xwb, nyias mus nyob nyias, nyias ua nyias noj. Nyob ua ke noj ua ke no nyuaj dhau lawm. Nyob coob leej no mas noj los twb tsis tau zoo noj, ua tsis tau zoo ua li. Pheej hais li ntawd tas zog. Hais ntau zaus ces ub tsam no tij laug mloog mloog los tij laug tsis quav ntsej los hais hais ntau zaus ces tij laug txawm xav xav, tij laug txawm mus hais tus kwv hais tias, Ub me kwv lauj, tsam no koj niam tij yuav hais tias kom neb tawm tsev nyias mus nyob nyias ces neb txiav txim siab es neb tawm mus nyob neb lauj. Es neb ho mus ua neb vaj neb tsev neb mus nyob neb. Thaum los mus hais tus kwv li no ces tus kwv txawm hais tij laug tias, Ub tij laug, wb tseem txom txom nyem, wb twb npaj tsis tau liaj tau teb, npaj tsis tau xyoob tau ntoo yuav los ua vaj ua tsev. Es wb yog koj kom wb mus nyob wb es tsam wb txom txom nyem ne, no rau tij laug. Tij laug txawm hais rau tus kwv hais tias, Kav tsij mus, mus nyias mus npaj nyias ces yeej tau xwb. Hais ob peb zaug ces tus kwv txawm ho los mus teb tus tij laug tias, Ub tij laug, yog li ntawd koj yuav kom wb tawm mus nyob wb, es hais txog ntawm peb lub neej, koj thiab kuv wb ib kwv tij wb twb sib khwv puab khwv peem sib pab khwv lub neej no los tau ntev niaj ntau xyoo li no, ua rau peb lub neej no twb muaj luag hais tias muaj vaj muaj tse, muaj cuab yeej cuab tam hauv lub neej ntau tsav ntau yam, muaj liaj muaj teb muaj av ntau. Koj kom wb tawm mus, koj hais txog ntawm wb tej cuab yeej cuab tam twb wb tej luag hais tias qub txeej qub teg os niam thiab txiv tso tseg los mus rau wb tej av tej liaj tej teb tej vaj tej tsev no, koj yuav faib li cas rau kuv los yog faib li cas rau niam ntxawm wb? Tij laug txawm hais tias, Ub, qhov no mas hais li no rau koj na, koj niam tij yeej hais tias yog tawm ces neb cia li tawm mus xwb lauj, yeej tsis faib ib qho dab tsi no lauj, qhov no koj niam tij tsis pub faib ces tej zaum kuv yuav tsis faib. Txawm hais li no rau tus kwv thiab tus niam ntxawm lauj. Tsam no tus kwv thiab tus niam ntxawm hais tsis tau li cas, yus yog kwv lawv yog tij, yuav hais nyuab los nyuab. Niam tij thiab tij laug tsis faib los xij peem lauj. Ces tus kwv thiab tus niam ntxawm cia li ua ib siab tawm hauv nkawd lub tsev mus ua nkawd ib yim neej. Tsam no tus kwv thiab tus niam ntxawm txom nyem tas zog lauj, mus txog mov tsis muaj noj, vaj tse tsis muaj nyob. Mus luag hais tias mus ces kua muag si lawm, tsis pom qab yuav hais zaj twg, tshaib tshaib nqhis nqhis ib yam dab tsi tsis muaj. Nkawd xav xav nkawd thiaj tias, Ub, xij peem lauj, txom nyem tag npaum li no lawm. Yog tij laug thiab niam tij nkawd kom wb tawm tsev los wb ua ib siab mus tso, wb mam mus nrhiav wb liaj wb teb, mus nrhiav wb av no. Ces tus niam ntxawm thiab tus kwv nkawd txawm tuaj mus nrhiav liaj nrhiav teb, txawm mus nrhiav av, txawm mus txog puag tim ib lub kwj ha. Lub kwj ha ntawd yog ib lub kwj ha av zoo zoo mos nyoos dub nciab. Nkawd txawm mus luaj teb, mus txiav ntoo los ua ib lub nyuag me nyuam tsev ua dog ua dig, txawm mus luaj teb mus ua liaj ua teb rau lub nyuag kwj ha ntawd. Mus cog qoob cog loo los tias cog nyuag txiv hmab txiv ntoo, nyuag nplej pob kws, txhiam laj txhiam xws txhua tsav txhua yam, nyuag kua txob nyuag tauj dub ib puas yam tsav muaj txhij txhua tag nrho. Tiam sis yeej vim yog nkawd mus nyob deb deb rau tej zej tej zog los deb deb rau tej chaw ua noj ua haus, nyob rau lub sij hawm ntawd los tej tsiaj nruab nrag tseem coob coob tas zog. Muaj nyuag kauv npua teb, nyuag dais nyuag nas nyuag noog mas coob coob tas siab nrho. Thaum nkawd mus ua nkawd tej liaj tej teb, nkawd tej txhiam laj txhiam xws, tej qoob tej loo siav tuaj mus, ub, tej nas tej noog ya los mus noj nkawd tej noob qoob noob tsa, los mus noj nkawd tej nplej pob kws, tej txiv hmab txiv ntoo. Ua tau npaum cas nas noog muab noj tag thiab lauj. Tsam no ua rau nkawd txom nyem tas siab nrho. Pes tsawg xyoo ua tau los txog lub caij qoob loo siav, nas noog los muab noj tas, ua rau nkawd los yeej tseem tshaib nqis npaum li qub thiab lauj. Ces nyob nyob tau ob peb xyoos tom qab tus leej niam thiaj hais rau tus txiv los yog tus niam ntxawm no thiaj hais rau tus kwv hais tias, Ub, koj txiv, wb tuaj ua wb tej qoob tej loo txhiam laj txhiam xws ntau npaum li no, raug nas raug noog muab noj tag nrho xwb. Yog zoo li no wb nyob li no mus, ntshe wb yuav tshaib yuav nqhis, xyov yuav tshaib yuav nqhis mus txog hnub twg na. Zoo li no lawm koj yuav tsum tau nrhiav vib thi hais tias yuav los mus cuab cov nas cov noog, yuav los mus ua yej ua ntxiab, yuav los mus cuab cov nas cov noog no thiab. Txhawm rau qhov kom nws txhob los mus noj wb tej noob qoob noob tsa, los mus noj wb tej qoob tej loo, wb thiaj tau noj tau haus na koj txiv no rau tus tub ntsuag los yog tus tub ntsuag kwv no. Tsam no tus tub ntsuag kwv no nws mam li xav xav, nws mam li xav tau tswv yim, nws mam los mus npaj cuab yej cuab ntxiab cuab qhaub cuab rau tej luag tias tej liaj tej teb tej xub kab xub kev os tej nas tej noog los mus noj nkawd tej qoob tej loo. Thaum ntawd tab tom lub caij nplej pob kws siav, nyuag txiv hmab txiv ntoo mas siav siav, qaub niab ncw hna, nyuag kua txob, nyuag dib nyuag taum mas siav pawg lug. Ub, nas noog mas ya los mus noj thiab tuaj mus noj nkawd tej noob qoob noob tsa, tej nplej pob kws, tej dib tej taum tej kua txob mas ua npoj ntws xwb lauj. Thaum no tub ntsuag mus cuab kiag qhaub cuab yej cuab ntxiab cuab hlua txhua nrho rau txhia txoj ncauj ke. Tub ntsuag mus zov tib ntsis, nyuag liaj nyuag dav nyuag nas nyuag noog mas ya los mus npoj ntws. Muaj kiag ib pab nquab ya kiag nrov rig los mus noj nkawd cov kua txob, los mus tsaws ntua mag kiag tub ntsuag rooj qhaub tau kiag tib tug, tub ntsuag muab ntes kiag coj los khi kiag cia, khi ko taw khov kho cia, mus kiag tom nplej pob kws nyuag liaj nyuag dav ya los mus tom nkawd tej qaib los mus noj nkawd tej noob qoob noob tsa, los mus mag kiag tub ntsuag qhaub, tub ntsuag muab ntes tsuag tsuag nyuag liaj nyuag dav nyuag nas nyuag noog tej coj los mus khi pawg lug. Tub ntsuag los txog ntua, tub ntsuag los hov riam tsuag khov kho, rhaub dej npau du dam yuav muab cov nas cov noog cov liaj cov nquab ntawd tua noj ces ub, tsam no cov tsiaj ntawd los mus thov tub ntsuag lauj. Nquab txawm los mus thov tub ntsuag hais tias, Ub, thov lauj, koj txhob tua kuv noj. Kuv mus noj nplej puag pem txiv xeev laus thaj teb mas pom txiv xeev laus nplej mas muaj ib co noob nplej mas ub, zoo tsis zoo li lauj. Cov nplej ntawd mas tseb me me xwb los tau ntau ntau, mas kuv mam mus nqa los rau koj, koj txhob tua kuv noj, kuv mam pab koj, kuv mam nqa los rau koj, mas thaum no koj coj los mus ua rau hauv liaj hauv teb mas koj ua me me xwb los koj noj tsis tas lauj tub ntsuag lauj, thov koj na. Tub ntsuag xav xav, tub ntsuag muab tso. Tub ntsuag tias, Yog li, yog koj tsis mus nqa los mas kuv muab koj tua kiag xwb ntag na. Nquab tias, Ua li no mas kuv mam mus nqa. Tub ntsuag ho mus muab dav, yuav muab dav coj los tua noj. Dav thiab liaj nkawd muab coj los tua noj. Dav thiab liaj thov tub ntsuag. Dav thiab liaj nkawd hais tias, Ub, thov koj los tub ntsuag lauj, thov koj txhob tua wb. Kuv twb mus pom txiv ntxawm laus tuaj mus khawb tau ib lub qhov nyiaj qhov kub mas nyiaj thiab kub ntau li ntau, mas koj txhob tua wb, wb mam li coj koj mus nqa cov nyiaj cov kub ntawd los mas coj los txhim kho koj lub neej koj tsis txom nyem li lauj tub ntsuag lauj. Tub ntsuag txawm tias, Ub, yog li ntawd neb txawm coj kuv mus saib mas kuv thiaj ntseeg, yog neb tsis coj kuv mus saib mas tsis tau. Tiam sis tub ntsuag tsis muab dav thiab liaj tso li, tub ntsuag tias seb nkawd yuav ua cas thiaj coj tau tub ntsuag mus saib. Nkawd txawm hu kiag tau nkawd cov phooj cov ywg tuaj txog ntua, ib tug dav loj yam nrov rig tuaj txog ntua muab tub ntsuag thauj kiag tiaj lias txog pem txiv xeev laus lub qhov nyiaj qhov kub uas txiv xeev laus lawv niaj hnub tuaj khawb. Ub, nyiaj thiab kub ntau ntau tiag tiag lauj. Tus dav ntawd muab tub ntsuag thauj kiag rov qab los mus txog tsev. Tub ntsuag txawm los mus hais nquab hais tias, Nquab, yog li koj cov noob nplej ne nyob qhov twg? Nquab hu kiag nquab cov phooj cov ywg nquab ntawd los txog ntua. Nquab hais kiag rau lawv, lawv tiaj lias pem txiv xeev laus teb. Lawv mus noj tsuag tsuag txiv xeev laus cov nplej ntawd ncas kiag nrov rig rov qab los txog ntua los ntuav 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 tau tib pawg rau tub ntsuag. Thaum no tub ntsuag zoo zoo siab, tub ntsuag muab lawv tso tag, lawv rov qab mus, lawv nyias mus nyias tag lauj. Xyoo ntawd tub ntsuag thiaj rov qab los mus ua teb, los mus muab nquab lawv cov noob nplej noob qoob noob tsa ntawd coj los mus cog. Ub, zoo zoo tiag tiag lauj, los cog me me xwb tau ntau ntau, ua rau tub ntsuag tsis tshaib tsis nqhis, tsis ntshaw noj ntshaw haus li lawm lub tsam no. Mov noj tsis tag, tej niag txhab ntsawm nkaus. Tub ntsuag tiaj lias txog pem qhov nyiaj qhov kub, tub ntsuag mus khawb nyiaj khawb kub. Ib sij ib fij, ib sij ib fij, ib hnub ib fij, ib hmo ib fij ntawd nroos ub tau tib ntus xwb, tub ntsuag muaj nyiaj muaj kub lawm thiab lauj. Nyob tom qab tuaj tus niam tij thiab tij laug mam li ho ncig ncig tuaj txog mas tuaj pom, ub, cas tus kwv thiab tus niam ntxawm yuav muaj luaj los mus tsim vaj kho tsev tau zoo zoo ntsa iab. Mov noj tsis coos tsis nqhis, tej niag txhab nrov qev ntsawm nkaus. Tus niam tij txawm tuaj nug tus kwv los yog tus tub ntsuag no hais tias, Kwv, ua cas neb los mus ua li cas neb ho muaj nyiaj tag npaum li no, neb ho muaj noj muaj haus muaj qoob muaj loo ntau ntau tag npaum li no? Tus kwv no txawm tham qhia tej teeb meem uas tshwm sim ib puas yam tsav uas tau tshwm sim tag ntawd rau tus niam tij. Tus niam tij txawm hais tias, Ub, yog li ntawd mas thov koj cov noob qoob noob tsa coj mus rau wb cog thiab saib wb puas tau noj li koj cov. Tus kwv no txawm hais tias, Ua li los tau kawg niam tij. Tus kwv no thiaj muab kiag tau ib nyuag qho noob qoob noob tsa rau niam tij coj mus cog. Niam tij mus txog ntua niam tij kuj rau rau siab mus luaj teb dav rhawv coj mus cog tsuag tsuag tag nrho. Cia siab rawv hais tias ntshe zaum no ces yuav tau noj, yuav tau nplej pob kws, yuav tau noob qoob noob tsa tej niag txhab ntsawm nkaus ib yam li yus tus kwv los yog tub ntsuag. Thaum niam tij coj mus cog zoj, thaum tej noob qoob noob tsa ntawd tuaj ntsuab xiab saum nplaim av mus saib, ub, yeej tsis yog nplej tsis yog pob kws li, yog nroj li nroj nroj li nroj xwb. Ua rau niam tij cia li tsis tau noj tau haus li thiab. Niam tij rov loo tuaj txog txawm tuaj hais tias, Ua li ntawd ne, koj lub txhab nyiaj txhab kub, lub qhov nyiaj qhov kub ne, koj qhia wb mus khawb coj los siv seb wb txom nyem heev seb wb puas muaj li koj. Tub ntsuag qhia kiag rau niam tij thiab tij laug mas npaj hnab loj li loj ncaj nraim mus txog ntua pem lub qhov nyiaj qhov kub, nqis kiag hauv lub qhov nyiaj qhov kub mus khawb txog ntua hauv, ntuj, tej tug maum nab mas loj li loj. Luag hais tias nplai mas ci nplas ho, taub hau pluav txev taum nplaig nkawd nkuav, nqis txog hauv tawm tsis tau nab, muab nkawd tom nkawd dhia tawm plaws nraum no, Nab muab nkawd caum tom, nkawd muab nab tua kiag tus tus ntaug leev los, tua kiag tus tus ntaug leev los mas coob tsis coob, tua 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 tsis yeej cov nab ntawd ua txog thaum kawg nab muab niam tij thiab tij laug tom tuag tag nrho ob leeg li thiab. Cia li ua rau tus niam tij thiab tus tij laug no ho tsis tau nrog tus kwv noj nws tej noob qoob noob tsa los siv nws tej qhov nyiaj qhov kub. Zoo ib yam nkaus li thaum tus niam tij thiab tij laug no es tus kwv nrog nkawd khwv khwv nkawd lub cuab yeej cuab tam, khwv khwv nkawd tsim kho nkawd tej liaj tej teb tej av los mus ua tej vaj tej tsev tau es nkawd kom nws tawm tsev nkawd ho txawm tsis faib ib yam dab tsi rau nws, nws los mus nyob quaj ntsuag noj luag tias noj hno ntxuag kua muag thiab. Yeej vim yog tus niam tij thiab tus tij laug no lub siab phem ua ntej tom qab thiaj tau txais txoj kev npam tsis tau nrog tus kwv no los mus noj nyob tau zoo noj tau zoo hnav tau zoo noj tau zoo haus. Zaj dab neeg no muab tham los xaus li no, nws kuj yog ib zaj luag hais tias luv luv, tiam sis nws kuj muab lub ntsiab lus qhia zoo rau peb hais tias peb ua leej tib neeg nyob yuav tsum paub txog luag tus txiaj tus ntsig, luag lub dag lub zog khwv thiab no ib tsoom phooj ywg. Yog tias muaj ib txoj hauj lwm los yog ib txoj lag txoj luam, ib daig liaj daig teb ob leeg mus ua lawm, yuav tsum faib ob leeg noj kom sib npaug. Txhob hais tias thaum mus ua tau, thaum mus ua mas xav kom luag nrog yus sib sib zog ua, thaum mus khwv xav kom luag nrog yus sib sib zog khwv, tiam sis txog thaum noj yus ho xav kom yus ib leeg tau noj xwb. Txog thaum yus ho tsis pub luag noj ho muab luag cais muab luag ntiab. Qhov no luag ho yuav mus nyob luag txom nyem, yus lub siab los kuj tsis khuv, yog yus yog ib tug neeg txawj xav na. Luag mus nyob luag txom nyem, luag twb nrog yus khwv khwv luag txom nyem, luag mus noj hno ntxuag kua muag, mus yoo tshaib yoo nqhis. Txog thaum kawg txoj kev npam yuav tig rov qab los soo yus na ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus. Mas nyob ua ke sib hlub ua phooj ua ywg ua kwv ua tij, ob leeg ua sib npaug khwv sib npaug, niaj hnub niam no los tib yam nkaus. Yog hais tias khwv sib npaug nyob ua ke lawm, yog hais tias yuav cais ib leeg mus nyob ib qho, ib leeg mus nyob ib lub tsev los yuav tsum tau saib kom luag hais tias sib npaug, muab sib faib kom sib luag. Txhob hais tias npaum li cas los yus yuav txeeb kom tag na ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus. Lwm niaj lwm zaus muaj lwm zaj mam ho rov qab sib ntsib dua, ua tsaug ntau.